King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Iyabe tala pu ing kekatang panalangin ding makatuki. Para king kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki, kambe ding karelang pamilya. Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Roque Gomez family, Narding and Teresing Bautista, Juan Mendoza, Peter and Nena Kayanan, Toval and Lisel Kayanan, Tony and Annette Kayanan, JC and Faith Kayanan, Jenny and Denden Obedesi, Edward and Jacqueline Bautista, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimwar, Ed and Sel Gosyokko, Sikat Almario family, Manuel Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier David, Victor and Bensi David, Santiago Tantengco, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Santiago Tantengco, Santiago family, Pangan family, Paharin family, Bong and Rowena Kayanan, Seng Ocampo, Dulay Gozum family, Romualdo Regala, Irene Cruz, Elena Castro, JM and Joy, Domingo and Lydia Tayag, Arthur Kayanan, Kenneth and Annie Tumbucon, Jonel and Cherry Dacotanan, Felix and Ellie Dizon, Feli Hiamizu, Yoli Churukubo, Patricia Icoma, Joanne Fusuku, Judy Simeon, Jimmy Dizon, Joel and Anne Inco, Jose and Alma Pineda, Jack Inco, Jimmy Inco, Patrick Rivera, Kyle Inco, Gilbert and Nina Juliana Santos, Gil and Malu Santos, De Los Santos sisters, Corazon and Suzette Fernando, Corazon, Vincent and Jack Morales, Shane Torres, Kenneth and Kirby Mendoza, Whaley, Winston, Ashley, Jenna, Midel, Donna, Fred, Harold, and Kenny Kayanan, Rudy and Sylvia David, Jeff and Roxanne Ginto, Rainiel and Anna Marie David, Bobeth Cruz, Rosel Domingo, Tina Prado, Roland and Ivy Dizon, Jeremy Ocampo, Daisy and Claire Ocampo, Al Fernando, Edgar and Cecil Nulud, Paul and Des Sapanta, Mario Castro, John Walter Aquino, Emilu and Edison, Edlene and Alicia May, Al and Lizelle Vitug, Muy and Ivy Fatima Vitug, Herrick and Joy Carlos, Hans Joachim and Chase Joseph Castro, Alana Faith and Amelia Hope Vitug, Edgar and Reina Parbo, Joshua Sam and Sam Colleen Parbo, Titus and Anna Marie Parbo, Con and Nelson Parbo, Lydia Candolea, VFE team, Fidel and Purita Mendoza, Rose Andrea and Jonadel Mendoza, Tony Rose Takashima, Nulud Bondoc family, Mangune Hernandez family, Kenneth Lingat, Omet and Meli Ocampo, Diosdado and Violi David, Rodolfo and Elizabeth Pacoma, June and Nenita Chongco, Levi and Josephine David, Joel and Susan Mendoza, Leon and Christy Marin, Noel and Teresa Flores, Zenaida and Emerito David, Saint Manabat, Emerson and Ken May David, Andrew and Hermisa Maninang, Bernardo Santos, Aiden Luke Manalili, Micah David, Attorney and Mrs. Boy Aquino. Para king makapasubaling kayadwanan di Lay Ocampo, AC Soriano, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita Paule, Reina Angelet Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapnu, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family, Estela Marie Ocampo, Edgardo Gaza, Corazon Marukut, Marilu Abuda, Ronald and Edna Ocampo, Orlando Culala, Paul Wadman, Boyet Roderick and Rexen David, Anthony and Marilu Razon, Edwin and Maricar Aguilar, Ruth Ann and Leo Chrisman Lutak, Frandy and Maria Aurora Yuzon, Renz Dampil, Maria Lesedi Yuzon, JM and Joy, Bong and Rowena Kayanan, Sister Jean Mary Guanlao, Angelique Sahagun, Marilu Serrano, Ricarita Regala, Alfredo Kayanan Jr., John Alfred Kayanan, Jefferson Rabadon, Romeo and Tess Lasco, John Mark and Francis Lasco, April John Marini Kayanan, Jasmine and Ethnan Minaves, Beth and Beth, Mercy and Ian Lasco, Stephanie Marie Ebuen, Mia Gazela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Red and Janice David, Boris and Baby David, Elmer and Cherry Ocampo, Laksamana family, Arnie and Jessica Parico, Crisanto, Brel and Jambo Parico, Lucina Taruk, Arcel and Shagrila Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Francilin Gilas, Rochelle Domingo, Dennis Kayanan, Roniel and Linar Vitug, Minerva Bisda, Concepcion, Charmaine and Carissa Bisda, Ronilo and Jenny Bisda, Cecilia Cruz, JR and Chona Cancio, Janus Richard Cancio, Aurora Domingo, Tina Prado, Jeremy and Daisy Ocampo, Mary Claire Ocampo, Luz Sazon, Mark, Jeannie and Sky Between, Nelson and Eileen David, Jason and JR Chua, Benedict and Arlene Tua, Adiel Bien and Alia Briel Tua, Alvin David, Kerwin and Anna Marie Ducus, Anania Claire Ducus, Adriano and Christina David, Janina Rivera, Josie Inco, Clang Ton and Adrian Mendoza, Dr. Susie and family, Sherwin David, Mike and Diane Marin, John Kevin David, Marisa David, Kens David, Kanoha David, Henedina Between, Nora and Nanding Mendoza, Ian and Cheza Lopez, Darlene and Ian Guevara, Daryl, Lala, Lucas, and Amaya Guevara, Rangeli, Roma, Regina Nulud, Lian Chan, Lisandro Bondoc, Benedict Sahagun, Fernando Santiago, Mark Justin. Para king malagwang kapaldanan di Estrelita Soriano, Helen Romero, Domingo Sharon, Wenceslao Cañonero, Zenaida Magpayo, Juliet Mercado, Lita Manarang, Priscilla Aguilar, Luciano Aguiluz, Nancy Furigay, Herminio and Eric Mañalac, Marcel Cuenco, Orit Austin, Leonelo Venceslay, Jordana Mazzetti, Heidi Robinson, Keith Villa, Irvin John Musngi, Joseph Gozum, Princess Serrano, Celerina De Leon, Noel Limin, Apung Justa Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Bart Lim, Beata Cañonero, Venedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gozum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Maling, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Felix Dizon, Gloria Dizon, Pauline David, Juliet David, Andrea David, Glenda Villar, Oscar and Edwin David, Tenyang Aquino, Juanito Mañalac, Florencio Lozano, Lota Selenga, Linda and Pedro David, Ben and Victor Lagman, Luz Culala, Marlene Ocampo, Juanita Mañalac, Almira Veron Navarro, Florentino Suva, Dominga Barbo, Ernesto Mendoza, Ricky Lusung, Amado Ramos, Richie Rivera, Desmond Malik, Melinda Sambili, Angelina Nicolas, Jerry Inco, Danilo Dizon, Irene Vitug, Connie Esguerra, Danilo Dionisio, Edgar Garcia, Clarita Gozum, Ising Romero, Catherine Reyes, Emmanuel David, Annalisa Vitug, Salvador Mina, Epifania Liangco, Melchor and Chonchon David, Reynaldo David, Edgie Tantenco, Christina David, Teresita Mendoza, Leonor Domingo, Dionisio Cuenco, Ireneo Canlas, Arsenia Inco, Cristobel Sicharing, Evangeline Valencia, Lea Kayanan, Jen Ferrer, Letty Rodriguez, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Aurora Teng, Renato and Alice Gaza, Mario Dara Cortez, Leo and Cristobel Sicharing, Teresita Mercado, Gloria Felipe, Jobert Gozun, Jill Berdu, Josa Cabungan, Mark Ino San Juan, Maribel San Juan, Magdalena Antonio, Pedro Vitug, Alicia Bagang. Para king kapayapan ding kaladua ding makatuki. Benedicto, Martin, Dominga, Manuel, Gloria, Andri, Emmanuel, Kayla Cristel, Antonio, Rosario, Wenceslao, Joaquin Junior, Dominga, Dolores, Josefina, Carling, Resting, Berting, Rosario, Jose, Maria, Bienvenido, Marciana, Laurentino, Arcelia, Marcelino, Corazon, Paz, Robert, Emerita, Librada Senior, Lucila, Alfredo Senior, Belen, Alfredo Junior, Merlin, Pelayo, Joel, Alodia, Feliciano, Erlinda, Leonardo, Juan, Anatolia, Norberto, Mark Anthony, Juanita, Sixta, Alfredo, Virgilio, Sonny, Jeffrey, Jason, Ising, Julian, Oscar, Nicole, Raymundo, Maxima, Dolores, Marcelino, Leonora, Jose, Crescencia, Rufina, Marian, Jose, Segundina, Eumelia, Abraham, Teresita, Lourdes, Ameida, Sotero, Barbara, Beatriz Joan, Eulalio, Victoria, James Brent, Vernami, Alejandro, Consuelo, Mariano, Peladia, Aida, Luciana, Antonio, Maxima Vitug, Eduardo, Simeon, Maria, Getulio, Lucina, Leonardo Macaspac, Santiago Magtoto, Miguel, Pasencia, Annie, John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Humbilina, Jesse, Ronnie, Pido, Among Popong, Domingo, Ernesto, Milagros, Caterina, Pedro, Gregorio, Magdalena, Mylene, Berta, Marivic, Marshall, Felisa, Romer, Dolores, Glenn, Cesar, Alvina, Camila, Angel Aubrey, Julio Cesar, Rowena, Paul, Crescenciano, Feliciano, Modesta, Erlinda, Ignacio, Fernando, Francisco, Carlos, Charlie, King Paulo, Karina, Lourdes, Feliciano, Jacinto Jr., Rowena, Abel Sr. and Jr., Rosita, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Angelo, Alexander, Arnold, Apung Abling, Victoria, Chopilo, Rodolfo, Christopher, Teresita, Jose, Eric, Gregoria, Miguel, Maria, Juliana, Monsignor Damaso Inco, Marinao, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Pacifico, Benita, Jerry, Alice, Teresita, Alfredo, Lucila, Ronel, Ernesto, Andres, Marina, Francisco, Maria, Leopoldo, Patrick, Antonio, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Jerome, Julian, Maria, Jose Sr., Isabel, Simeon, Laureana, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Rolando, Angela, Rafi, Lucrecia, Antonio, Angel, Caribbean, Maria, Isabel, Dionisio, Primitivo, Dan, Josefa, Jose, Jesus, Eulogia, Hilario, Carmen, Reynaldo, Natividad, Flora Gosum, Barbara, Ramon, Nicolas, Teresita, Ricardo, Arturo, Antonio, Bonifacio, Remedios, Clara, Alejandro, Carlos, Alberto, Rosario, Antonia, Juanito Garcia, Antonio, Maria, Alexander, Belen, Silverio, Romeo, Valentina, Margarita, Mateo, Ligaya, Kiko, Teresita, Maria, Jesus, Edwin, at ding maldang kaladwa king purgatoryo, lalung-lalu na retang alang makaganaka karela. Migising na, ing palipas na, palipas. kaligtasan malapit na, malapit na. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, kaniting kaduang Domingo ning Adviento, ing masayang pamanaya king panyatang at kebaitan na ning Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu king Dios na sana patatagan na ing kekatamung kasalpantayanan, na sana antabayanan na katamu kabang mitmung kapanaligan, panayan tayang datang busal tamu at karing pusu tamu. Tahimik tang idaun iting malukang intensyon, kayabe da pu ring mialiwang panalangin tamu para karing familia tamu at kakaluguran. Tahimik ta pu saguling manalangin king Dios. Anyaduan ing kayang pakalulu, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Ginung Jesus, patilu keka ring amanu na ning bieng alang angga, kaninu ke pa munta? Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, menatili mu keng tatayran king kasalpantayanan, ba kang manimuna kekami, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, kapamilatan na ning turu at mabie alimbawa niting kekaming komunidad, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O mapamakalulu at tapat a Dios, magsalita ka king pusu ning kabilugan mung balayan. Bustan mung i Jesus a Anak mu at Talapagligtas mi, idala na kekami ing mayap a balita ning kekang pamamatawad at tapat a lugud. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Mumunang pamamasa. Pamamasa agpang king libru nang Isaiah. Nganang sasabi ning kekatamung Dios, "Paligayan yu la ding taung kakung pinili, paligayan yu la. Pasiknangan yu la lub ding memalen ning Jerusalem. Sabian yu karela ing kasakitan a karelang delanan, at mipatawaran na ing karelang kasalanan. Sapat na ing parusa a binie ku karela. Ing metung a siwala kukulisak na, isadia ye para king Ginu ing metung a dalan king ilang. King disyertu gawa kayung dalan a matulid para king kekatamung Dios. Tambakan yu ing balang kulkul, patagan yu ing balang bunduk at bunduk-bundukan. Panten lang gurul-gurul a dalan. Kanita, ing ligaya ning Ginu, iya mismu ing magsalita. O Jerusalem, mukyat ka king matas a bunduk, Salita mu ing mayap a balita. Magsalita kang masikan, e ka tatakut. Sabian mu karing bale ning Juda, king ing karelang Dios daratang ya. Ing Ginung Dios daratang ya, bang sumakup kapamilatan ning upaya. Daralan na la ding taung niligtas na. Anti ing pastul, ingatan ing kawan na. Ding malating tupa, tipunan na la. Karing takde na, kilikan na la. Ding gaindu ra, tairan na la king mitmung kaingatan. Ing amanu ning Dios. Akit mu kekami ing lugud mu, lugud mung e kukupas, Ginu. Pakit mu kekami ing lugud mu, lugud mung e kukupas, O Ginu. Pakit mu kekami ing lugud mu, lugud mung e kukupas, Ginu. Pakit mu kekami ing lugud mu, lugud mung e kukupas, O Ginu. Ing sasabian ning Ginung Dios kakung pakiramdaman, uling ipangaku na ing kapayapan kekatamu a keyang balayan. Tutu yang makasadyang magligtas karetang makitakut keya, at kanita king kekatang labuad manatili ing keyang lingap. Pakit mu kekami ing lugud mu, lugud mung e kukupas, Ginu. Pakit mu kekami ing lugud mu, lugud mung e kukupas, O Ginu. Misagana ing alang kupas a lugud at katapatan, mikaul naman ing katuliran at kapayapan. Ing katapatan sumibul ibat king labuad, at ing katuliran matyo ibat king banuang matas. Pakit mu kekami ing lugud mu, lugud mung e kukupas, Ginu. Pakit mu kekami ing lugud mu, lugud mung e kukupas, O Ginu. Wa, ipagkalub ning Ginu ing sablang kasaplalan, at king asikan tamu dakal ing kekatang pupulan. Manimuna ya keya ing katuliran, at isadya ne ing keyang dalanan. Pakit mu kekami ing lugud mu, lugud mung e kukupas, Ginu. Pakit mu kekami ing lugud mu, lugud mung e kukupas, O Ginu. Pakit mu kekami ing lugud mu, lugud mung e kukupas, Ginu. Pakit mu kekami ing lugud mu, mung e kukupas, O Ginu. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pedro. Pakamalan kung kakaluguran, e yu kakalingwan ini, para king Ginu, ing metung a aldo mengari yang libung banua, at ing libung banua mangari mung metung a aldo. E na piliban-liban ning Ginu ing pamanupad na king keyang pengaku, antimo ing isipan da ring aliwa. Dirinan na la mung panaun ding sabla, balang sumisi at magbalik a lub keya, uling e na buri ing mipahamak ya ing ninuman kekayu. Dapot ing aldo ning Ginu, datang ya antimo ing metung a mapanako. King aldo ita, ing banua mamaksing ya at matda. Ding batuin at planeta, malaso la king api, at ing sablang atyu king yatu, masilab. Anti ning makanyan, mirinan kawakasan ing sabla, nanung uring pangatau ing sukat mayakit kekayu? Sukat kong mibie-bie mitmung kabanalan at king ganap a kasuyuan king Dios. Kabang panenayan ye at pamalagwanan ing panyatang ning keyang aldo, daptan yu ing sablang agyu yu. Ita ing aldo a milablab ya ing mabilug a banua, at malaso ya at ding batuin at planeta, mangalaso la king pali. Dapot ing tune tang panenayan, ya itang pengaku na ning Dios. Ing bayung banua at bayung labuad, a nung nu miral ing ganap a katuliran ning Dios. Inya, pakamalan kung kakaluguran, kabang manenaya kayu para king aldo ita, daptan yu ing sablang agyu yu, ba kong maging payapa pamibie-bie, malinis at alang kapintasan arapan na ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu para king panalangin bayu ya sindian ing kaduang kandila. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kabang sisindian mi ya ing kaduang kandila ning korona ning Adviento, katmuan mu ring pusu mi king katahimikan at kapanaligan. Uli mu king katahimikan, karin da kayakit, at karin da kadamdaman king kekeng pusu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Isadya ye ing dalan ning Ginu, tuliran ye ing daklat a keyang dalanan, ding sablang tau akit da ing pamagligtas ning Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. Iti ya ing mayap a balita tungkul kang Jesucristo, ing Anak ning Dios. Migmula ya iting balita kanitang metupad ing ula ning propeta Isaias. Oyan ing kakung tubud a paralakung makauna keka, isadia na ing kekang dalanan. Sasabian na naman ning metung a kukulisak king disyertu, isadia ye ing dalanan ning Ginu, itulid ye ing dalan a kayang tuntunan. Dinatang ya at pepakit i Juan king ilang, manaral king binyag ning kapanisian para king kapatawaran da ring kasalanan. Ding sablang tau king kabilugan a Judea ampon king Jerusalem, minta la king disyertu ban makiramdam kang Juan. Pisyag da la ring karelang kasalanan at bininyag na lang Juan king ilug ning Jordan. Megawa yang buak kamelyu ing imalan nang Juan, kapirasu yang balat animal ing pekasinturun na, durun ampong pulut panilan ing pamangan na. Nganang menaral Juan, ing daratang a katuki ku lalu yang mayupaya kesa kanaku. Kalag man karing tali ning sandalyas, e ku karapat-dapat. Aku bibinyagan da kayu king danum, dapot iya binyagan na kayu king Espiritu Santo. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? At kumusta la rin deng tutuki king kekatamung live streaming, lalung-lalu na pu reng kabalen tamu king aliwang bansa, na penimunan na pung Suset Mendoza de Ausen, ing pung memasang mumunang pamamasa, ibat ya pu king Northwest Canada. Mayap a oras pu king pamamasa na at kekatamu ngan. Atandanan ku, binggit nang Among Ed kanaku minsan, anyang bayu ku pu keti Betis. Birthday na pu palang Among Ed, paki-greet ye pu. At panalangin taya pota. Ngana nung buri mung akit deng pusu ning Betis, deng talagang memalen ning Betis, lawen mu la reng sisimbang alas 6 ning abak. So, maswelu ku pung halus akakit da na ko na naman pu, at manalangin tamu na sana ala nang sasakit kekatamu nung ali misara tang pasibayu. Okay, so mayap a abak pu kekayu ngan sisimba kaniting kaorasan. Ditak mu pu ing pigunaman tamu king ebanghelyo. Metung yang phrase, ngana, sasabian na naman ning metung a kukulisak king disyertu. Kukulisak king disyertu. O ba't kailangan niyang kulisak? Kasi mangye at e de damdaman. Maniwala ko pu, sang-ayun ko kanaku nung sabian kung misyadu neng mangye ing yatu. Anya siguru dininan na katamu pang pandemya ning Apung Ginu, ba tang manahimik saguli at salikut karing pibale-bale tamu. Pero anggang karing pibale-bale yu, Kauli mu, buklat me ing radyu, buklat me ing TV, balamu gugulisakan da ka ring reporter. Kaybat pakiramdaman mu ring anak mu, e mu damdaman. Makatutuk la king Wi-Fi, Facebook, YouTube, Messenger. E no milalako karin, e da ka man pakiramdaman. Nya kailangan mung gulisak. Minsan kasiping ke pu king saken ining paunakan ku. Maka-headset ya. At anggang maka-headset ya, daramdaman ke ing musikang pakiramdaman na. Balaku sa dapat headset ya, yang makaramdam, o daramdaman ku. Gilisakan ke, "Hoy, ano ba? Bingi ka ba?" Kinyanan na pu ing headset na. "Ano yun, Among?" Sabi ku kaya, "Sayang, maganda ka pa naman lalaki. Talaga, pupunta tayo ng Manila?" ngana. Ay, Diyos ko. E ke mikaintindi. Alang, aku man pu, kumpisal ku kekayu. Ining mapilan a aldo, panupaya da pu, pasensya na pu karetang menakit, mekaramdam kanaku. Ining mapilan a aldo, palagi, parati ku pung mapali buntuk. Atin ku mung akit e ustu, talagang mibubua ku, gugulisak. At kapilan ku pa mu pu linukluk, obat makanyan ku. Uling e ku ne daramdaman ing sarili ku. Misyadu na kung mangye, dakal gagawan, dakal intindian, at makanyan. Karen mung mete, yung mapagal na ku. E na ku tinuknang. Anya dapat pu paminsan-minsan mabibiasa tang lulukluk at manahimik. Nung ali, gulisakan na katamu king disyertu ning Ginu. At makananu tang makiramdam muna dili karing sarili tamu, karing kapara tang tau. Makanini pu. Makiramdam karing kapara tang tau, atin ku pung akasabi minsan, malati ya pa, talagang agisnan na, pamugbugan na ing tatang na, ilangan mikakapatad, maglate la king barug, king tampaling, sa bingil, kandut, talagang tagabusuan na lang tatang na. Sinawa ya, meko ya karela. E ne minuli, anggang nyang meragul ya. At anyang ala ya pu karela, kanita na abalitan, i tatang na pala, anyang malati ya, mayayabusu ya naman karing dara na ampon bapa na. Mangabarug ya naman, mangasagap ya naman. Anya dela na ita, anggang nyang mikayanak ya. Maniwala ku pu, tutu ing sasabian da ring psychologist, ngara, "Hurt people, hurt people." Buri nang sabian, deng tau menasakit, potang dagul la, manasakit la naman aliwang tau. Abused people, abused people. At kanita ne pa aintindian i tatang na. Minuli ya karela, matua ne anyang datang ya karela, at nasan na namu ing sesen neng mayap at maganaka i tatang na. Mewala ing nanuman mua kikimkiman na keng pusu na. Mekiramdam ya king kuwentu nang tatang na, at liguran ne, megumpisa yang liguran ne, at tinggap ne i tatang na. Manibat kanita meulu ing relasyun da, meging yang payapa, meging yang masaya king sarili na. Uling pekiramdaman ne i tatang na. Ita ing pamakiramdam karing aliwang tau, neng kai it takes years, neng kai banua, bayu mu talaga damdaman nanu talagang e na sasabian. Makananu mu naman pakiramdaman ing sarili mu? Naku pin kekayu, ining milabas a aldo, naku pu kapali buntuk. Uling e na ku milulukluk, e ke pakiramdaman ing sarili ku. Minsan pu atin kung kasabing spiritual director ke, makanyan mu naman ing kabilian ku, mapali ku buntuk, bilis-bilis ku, dalas-dalas ku, nakaral gagawan. Kaybat pepaluklukan na ku mu. Kaybat ngana kanaku, "Tatlung tanung lang, Among Raw. Tatlung tanung lang. Unang tanong, ano ba talaga ang gusto mo?" Ikalawa, ngaku. Ikalawang tanong, ano ba talagang talaga ang gusto mo? Katlung tanong, ano ba talagang talaga, talagang talaga ang talagang gusto mo? Menahimik ku pu. Kutnan yu kung nanu talagang buri ku. Ala ku man pung buri para king sarili ku. Nasa ku mu ing salese ya, maayus, malinis iting parokya tamu. Ita mu pu. Ita mu. Anya, minsan pu, dapat pu tayu pang announcement ini. Minsan pu dinurut ku keti king pisamban. Lunes, kaybat Domingo. Magtaka ku pu, at naku karakal a pulut. Ing kamatutuanan, metung saku a plastik at basura keti pisamban. Pinulut ku pu, gamamaw la, mekametung kung saku, plastik. Ibat la, e ku balu. Kareng magtinda kilual, kareng anak lulub kening sisimba. At, ya. Tamu pu. Simple mu ing buri ku. Ing lunto ya leguan talaga ining pisamban tamu. Ban kanita makapangadi tang manyaman king Apung Ginu. Amen. Amen. Kadua, makananu tang makiramdam king Ginung Dios? Makananu tayang damdaman ing Apung Ginu? Kaniti pung paralan, munta tamu ketang kaduang bahagi ning pigugunaman tamu, kukulisak king disyerto. Dapat pu mabiasa tang pupunta king disyerto ning pusu tamu. E ku naman amanuan disyerto king Saudi, disyerto king Middle East, ali pu. Munta tamu mu keng disyerto ning pusu tamu, keng katahimikan ning pusu tamu. Nung nukarin alang wifi, alang signal, alang kangi. At karin, ing isakan yu mu, itang malating boses bubulung keng pusu yu. Itang malating boses sasabi king konsensya yu. Sikan yang bagya. At damdaman yu ing amanu na ning Dios. Balangkayu mabibiasa ko pung lulukluk at makiramdam king Apung Ginu. At potang damdaman ye ing Apung Ginu, mekad simple mu pu ing sasabian na kekayu. Sisian yu ring kasalanan yu at mibalik ko kanaku. Mekad neng kayang sasabian na, e mu kakalinuan, kaluguran da ka. Neng kaya ala ya man sabian ning Dios kekatamu. Nune, malugud na katamung alben at panayan. Sabian tamu itang manaya king Apung Ginu, ali pu. Ing Apung Ginu, yang manaya kekatamu. Pota pung damdaman ye itang malating boses a ita. Neng kaya, yaku, balangkayu damdaman kitang, keni ka pa, lungub ka pa, lukluk ka pa, mangadi ka pa, tama kanyan? Pakiramdaman ye pu. Uling istung e na ko misan neng makiramdam keng makanyan a boses, mawala neng todo kekayu. Amen? Amen. Tauli pung kuwentu. Atin ku pung kakaluguran pari, matua ya kanaku. Pero andat mikit kami, akakit ke, presku ya datang, atne kaya na kan itsura, atne kasaya lupa. So, kitnan ke, "Among, nang sikretu mu?" ngaku. "Matua ka kanaku, pero mas lupa kung matua keka," ngaku makanyan. "Lupa kang relax, mipapainawa. Nang sikretu mu?" ngana. Meliya mu pu at sinabi na nang sikretu na. "Balu mu, Among," ngana. "Aldo-aldo mag-obra ku. Inggang dapat lingunan, inggang dapat arapan king parokya. Pangabengi," ngana, "kalub ku king kuartu ku, bagsak ke ing pasbul. Bag! Kaybat mangadi ku king Apung Ginu, 'Ginu, yari na kung megobra, painawa ku ngeni, ika naman ing magobra,' at matudtud yang manyaman." Eh? "Yari na kung megobra, painawa ku ngeni, ika naman, Ginu, ing magobra kabang painawa ku." At matudtud yang manyaman. Ane pu kayaliwa kanaku, neng kaya ku makakera na ku, mamandare pa ing utak ku. Sabi ku, kailangan kaya rin bagsak ing pasbul paminsan-minsan at manahimik ba keng damdaman ing sarili ku at ing Dios. Amen. Manalangin tamu pu ngeni king Ginu. Ipasyag taya ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios a mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli da mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu pu ngeni king Ginung Dios, idaun kaya ring sablang daing tamu, at nga tamung manalangin, Ginu, saupan mu keng manahimik king kekang panyatang. Itangan pu. Ginu, saupan mu keng manahimik king kekang panyatang. Kambe ring sablang magsadya para king binyag, at kayabe ring sablang pamilyang magsadya para king pangabinyag ding karelang bayung bait a anak, manalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng magsadya king kekang panyatang. Kambe ring sablang pengaring mituturu karing karelang anak king dalan ning katuliran, at kayabe ring sablang katekista a miyatad king amanu ning Ginu karing aliwa, manalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng magsadya king kekang panyatang. Kambe ring sablang misyonero a miyatad king kasalpantayan karing makarayu, at kayabe ring sablang manaral king ebanghelyu at kukulait karing disyerto ning yatu, manalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng magsadya king kekang panyatang. Kambe ring sablang daralan kasakitan at sasyo king karelang lungkut, at kayabe ring sablang mebating na kapanaligan, manalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng magsadya king kekang panyatang. Panalangin tala pu reng kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Berth ampo i Merly Arcilia, Alfredo Junior at Alicia Kayanan, George and Landa David, Juanito and Aurora Sunglao. Para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Ambrosio Aguilar, AC Soriano, Cherry Rose Alfonso, Carlos Gabriel Orquiza, Jerry Bacani, Among Ed Panlilio, Acela Ocampo, Raymar Manlutak, Enalin Dimla, at para pu karing intensyon da ri Kong Willie at Baby Layug, Judith Laus, at para king kapayapan nang Lourdes Guanlao, at para pu king kekatamung memasa, i Suzette Mendoza de Ausen, para karing familia tamu, ding sarili tang intensyon, tahimik talang idaun king Dios. Deti ngan, O Ginu, aduan mi't daraun mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning keyang lagyu, ing kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, nung ala ka, ala keng sikanan, kabang antabayanan mu kami king kekang pakalulu, tanggapan mu reting ain mi't panalangin, kang Kristo a Ginu mi. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba ya't mekisaut kekami anting tau, binalak na kanita pang minuna, ing biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi ya keka iting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, aleluya. Amen, aleluya, aleluya. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung likwan na kekatamu ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Peace be with you. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Mapilan mu pung kapabaluan, me-bless ne pu at mibuklat ne ing Marian Exhibit da ring kekatamung kamaderu. Pasyalan ye pu keni yang lalam museum, ban kanita akit yung malapitan deng mialiwang lupa at imahen ning metung mung Indung Birhen Maria. Makabuklat ya pu, kabang makabuklat la ring opisina. Pota pung alang opisina, makasara ya mu naman. Okay? So, tuki yu pu ring familia yu, kakaluguran yu, at alben ye pu iting museum. Kadua pu, magnovena tamu pu para king Immaculate Conception, megumpisa pu napun, potang gatpanapun ing kaduang novena, bukas pu Lunes, atin tamu rin misa para king Birhen Immaculada. Ing kafiesta na pu kenyang December 8, Martes ya pu. Mengari yang Domingo iting kafiestan, so kailangan tamu pung simba. Atin tamung aduang misa para king Immaculate Conception, alas 6 ning abak, ampong alas 5:30 ning gatpanapun. Malaus pu ing kekatamung simbang bengi. Atin tamu pung simbang bengi, magumpisa pung December 15, 7:30 ning bengi, or detang misang ganingaldo, atin pung misang ganingaldo, December 16, magumpisa alas 4:30 ning ganingaldo. Kareng pung baryu, atlung baryu, Santa Ines, Santa Ursula, Villa Santiago, atin la rin pung simbang benging alas 6 ning bengi. Dapot pu maging keng striktu keng simbang bengi, deng alang face mask ampong face shield, e mi la pu paluban king patio. Keng gampung patio ing misa tamu, bengi ampong abak. So, pakisadya yu no pu reng mangalagu yung face shield ampong face mask, ila pung requirement batang makasimbang bengi. At manalangin ko pu na sana ala nang lalagnat kekatamu, ala nang sasakit, ban kanita tuloy-tuloy ing kekatamung kapagmasusyan king Pasku. Nung medyu lalagnat ko pu, magdatu na kayu mu bale. Okay? Kaybat pu, abanggit ku ne nandin homilya ini. Makisabi ko pung mayap. Nung ding anak yu, magdala lang plastic soft drinks or chichirya, pakituruanan yu pu. Palipitan yung bagya balugbug, kunutan yung bagya, sagapan yung bagya, ban kanita iuli da la ing basura da, e do lalakwan keti, okay? E ku pu menganang basurahan king paligid, uling maniwala ku ing pisamban e ya basurahan. Nanu man basurang dadalan yu, ibulsa yu at iuli yu kekayu. Okay po, klaro ita? At bawal ing sisindi. Kanita pa sinabi ku na ini, alang sisindi kilub na ning pisamban ampo keng paligid tamu. Kaybat pu, ini pu, sana intindian yu. Dening kubeta ta kening gulut, gagamitan do pu, maski ninu. Lalung-lalu na ning oras pamamalengke. No karakal deng lulub, e ku no kilala kay mandilu la pa keni, kay lakwan ding kubeta makanyan-kanyan na pu. So, magumpisa pu bukas, panupaya yu, sana intindian yu ini. Denggang makisabing gumamit keng kasilyas, singilan mi la pung 10 pesos. Nung e la rin simba, makipagkasilyas la mu, atin pung bayad. Pwera na neng ikayu, balu da ko pu. So, istung oras misa, libre ya pu para kekayu. Pero retang makisabing makimi mu, makiuu keni kay, atin no pung bayad 10 pesos. Kaninu la pumunta reni, kareng guardia na manyingil, ampo pu keng Sister Candy na yang maglinis, mamahala karing kekatamung kasilyas. Okay? So, ing marriage band pu, atin tang kapanyausan karing kakasal, i Banjo Moreno ning San Miguel, kasal ya kang Razel Ann Salvador ning San Isidro, San Fernando. Keng pung December 27, king Blessed Trinity Parish ing kasal da. Detang mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu para king tauling panalangin. Idaun taya para king Birhen Maria, Immaculada Concepcion, na sana patahimikan na katamu ngening Paskung daratang. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen Immaculada, Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Ini pu ing simpling masakit assignment tamu ngening paruminggu. Nung pwede pu, nung pwede mu, panikwanan yu pung manahimik ngening paruminggu. Alang radyu, alang TV, alang cellphone, alang wifi, ala. I-tape ye asbuk ing asawa yu. Salamat pu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu, mimingat ko pu potang muli kayu. Good morning pu. Salamat pu king kekong pamanagun. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu, king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.